Ya, keluarga Cek Ruk jumpa lagi. Keluarga Cek Ruk jumpa lagi. Inilah orang yang ceumeucah, Cek Yan dan Teungku Muli. Ah, ini keretanya udah berangkat. Tuh, pengangkut-pengangkut sawit. Itulah pengangkut-pengangkut sawit. Alhamdulillah, makan siang udah. Alhamdulillah, makan siang udah tadi keluarga Cek Ruk. Ini lagi beres-beres. Teungku Sofian dengan Teungku Muli. Hei! Pra! Ka lheueh kulét leumo! Ka lheueh kulét u Paro! Ka lheueh kuparoh keunan leumo, hana ipajoh lé pupuk. Hana pupuk inoe. Ah, gat, gat. Na awak jaga leumo sagai nan. Hana roh pupuk keunan, hinoe pupuk yub. Inilah suasana-suasana pekerja-pekerja keras. Teungku Sofian ngon Teungku Ramli. Teungku Sofian ngon Teungku Ramli. Alhamdulillah. Nyang sidroe ceumeucah Teungku Ramli. Teungku Sofian geubabat babah keuleupeuek. Kiban Cek Yan suasana inan? Ka gleh. Keluarga Cek Ruk jak pantau awak keureuja. Nyoe uteuen-uteuen nyoe Cek Yan nyoe payah peugleh nyoe. Beuh. Beugleh nyoe uteuen-uteuen nyoe. Nyoe meunyoe na raseuki Cek Yan tabloe lom Cek Yan, Cek Yan. Meunyoe na raseuki tabloe lom meupadum hektar teuk, ha. Inilah pekerja-pekerja Teungku Muli. Jot! Ka beureh teungoh kulét. Kulét leumo. Teungoh kulét leumo. Teungoh kulét leumo, bèk pajoh. Bèk pajoh pupuk. Teungku Muli hana ngieng-ngieng saho, ya. Inilah pekerja-pekerja kebun sawit. Kebun keluarga Cek Ruk. Pekerja-pekerja kebun sawit keluarga Cek Ruk. Inilah suasana-suasana nyang mantong brat meuteun. Suasana yang masih belum dibersihkan. Pokoknya lampôh beugleh. Oke, Cek Yan. Penemuan yang telah terjadi. Brat that meuteun nyoe. Hana lé leumo ka lheueh kulét keunan, beuh. Hana lé leumo inoe ka gleh. Penemuan-penemuan hutan-hutan yang telah terjadi, hutan ini akan dibersihkan. Semua hutan-hutan ini dibersihkan Teungku Sofyan ngon Teungku Ramli. Teungku Sofyan ngon Teungku Ramli membersihkan yang telah terjadi. Teungku Cék Yan beuh pupuk. Gleh Cék Yan, eh. Nyan nyang meugleh Cék Yan hai. Cék Yan, nyan nyang meugleh. Inilah suasana-suasana yang telah terjadi. Nya, kebun-kebun keluarga Cék Ruk nyoe akan mandum tapeubersihkan. Akan tapeubersihkan mandum. Putra! Putra! Ciu kalon! Putra! Kapalo! Kapalo! Masya Allah. Kapalo Cék Yan. Hai. Mega bu Cék Tar. Ho Cék Tar. Ha, Cék Tar. Oi. Cék Tar oi. Cék Tar. Pak nu. Pak teumé. Oh, hai Cék Tar. Ka hôi Cék Tar ya. Ka hôi, ka hôi, ka hôi Cék Tar. Ka hôi Cék Tar. Cék Tar. Hai, Muli. Bèk kabuek keunoe, hai, baga. Kapalo paih that siaran langsung, ah. Aleh. Pak teumé. Hai. Cina padang teumé. Kapalo. Tiga kali keunan ci padang teumé. Inoe empat lam uruek nyoe. Kapalo bak cah-cah, ha? Kapalo rezeki. Allah Rabbi. Padum kilo na, Cik? Oh, na 2 kilo. Lewat dah. Cici nyoe mau putra. Kon. Pak teumé, pak teumé Muli. Ina, ina. Allah Rabbi rezeki. Cék Tar. Oi. Oi. Hai. Ya, dah peulumah. Dah peulumah Cék Tar. Cék Tar. Ka peulumah bak Cék Tar, baga. Ya, ajak Muli. Ya, Cék Yan. Cék Yan. Peulumah bak Cék Tar, beutôi. Sini peulumah. Meuhasli bukon. Baga Muli, hai. Ho Cék Tar, Cék Yan, baga Cék Yan. Teungoh paih that siaran langsung. Ah, memang rezeki Cék Yan, hai. Baga. Cék Tar. Oi. Peulumah Cék Tar. Cék Tar. Cék Tar. Pak nu. Radeh, radeh, radeh. Cék Tar. Ka peulumah Cék Tar, Cék Yan. Rezeki. Kan ka kalon meupu barang Muli kop. Peulumah Cék Tar. Ka peulumah Cék Tar. Pakah Muli hai. Pakah. Teuntang teuh teumé Muli. Hai, teuntang teuh teumé Muli. Teuntang bak u cimcia. Cék Tar. Lôn jak lé. Bagah. Hai, bagah Muli. Ka eu lé hai. Neuparoh leumo-leumo keudeh. Hai, ka eu lé mu. Atai teumé Muli tai kuku. Aleh. Hai, kiban cara mayo. Hai, teungoh kilo na sa. Atai ku hai Muli teungoh caca. Kiban cara? Aleh. Kilo neujak ilèe hai neungieng. Aleh. Kilo neujak ilèe ban pike keuleumo hai. Gak geutumpeng. Hai, nyoe tabagi peuet di Cék Yan nyoe. Kilo neujak lé Cék Tar hai. Aleh, cilu je. Ka Cék Tar lé. Aleh, Muli ka duek lé ka piôh hek. Bèk ka pike boh-boh sawét duroh ilèe. Deh, deh, duek. Deh, deh, duek. Cék Tar. Ayo lé. Aleh, ciung ngieng. Allah Rabbi. Memang teungoh rezeki yo agah yo. Bereh, bereh Cék Yan. Padum kilo na Cék Yan, ha? Kan ciu cék bak Cék Tar lé, pu asli bukon. Ciu cék. Ciu cék bak Cék Tar. Ho Cék Tar. Bèk, nyoe Cék Tar lé. Hai, nyoe bèk peugah-peugah bak gob Cék Yan, beuh. Beuh. Keudeh lom ju, keudeh lom ju. Keudeh jak bak Cék Tar ju. Ho Cék Tar. Hai. Nyoe bèk sampai trok kah? Bèk sampai teupeu gob, teupeu gob cok lé negara. Ha, penemuan. Cik Dar. Oi. Jak keunan, Cik. Cik Dar. Keunan jak ilèe. Bèk, yue bak Cik Dar, yue Cik. Heh. Yue Cik, Cik Dar, hei Cik Dar lé. Si bèk lé, yue Cik Dar, han jeuet aku. Bèk, bèk. Bèk, bèk, bèk lulung bak aku. Heh, hei Cik Dar lé, yue kalon nyang asli peue palsu. Heh. Heh. Raseuki ron kembali. Hah. Hah. Nyoe bèk peugah-peugah bak gob nyoe beuh. Hah? Meunokoh masyarakat, nyoe keunong pasal 500 penjara. Kiban meunokoh masyarakat? Pada peugah meuh untuk bayi tak kira han jeuet peuet. Kon. Nyan bèk, bèk jih nyan. Bèk kon nyang pernah peugah nyan bèk bibi, bèk teupeu lé negara. Meuh nyan bèk teupeu bagi peuet tu. Lalu peugah, lôn tikhan. Ci bagi padit tu, tikhan sapo, ci kalon padit bagi. Ci kalon. Cik Dar! Hai tu! Nyang buka ayu rahsia, hanya peungeut-peungeut masyarakat. Piji ka buka rahsia. Nyoe ka meuh, nyoe ka peungeut ureueng. Ka meuh droeneuh nyan? Alah, hai muli beuh, ka peungeut gob. Pakai ilong meuh ureueng. Ata pane manyan? Ata kubah lé, soe kubah lé. Nyoe puoh si jam patok unoe. Buka lé. Peungeut meuh mangku kam, kam kerja. Alah, hai muli beuh. Kiban cara ka ku hék gob. Hék gob-gob hei Cik Tar. Kiban cara ka hék gob-gob hei Cik Tar. Malèe gob-gob hana mupu api. Cik Tar! Kai buka meuh droeneuh nyoe. Pane meuh nyoe kon kueh. Putra. Kueh, pane kueh malam laut tu mana? Ka palo lagoe. Pakon meunoe man? Ho, pakon meunoe man? Pakon teumé? Ka kon buet ka pelaku. Nyoe Cik Tar sang pelaku. Ka tahu. Hana geujaweueb. Soe pelaku? Pakon meunan man? Pakon meunan? Ci, ci pajoh meuh nyoe. Ci, ci, ci pajoh ron bèk ulèe, na mangat. Coklat nyoe. Alah, jok muli bèk. Nyoe Cik Tar pelaku, nyoe ka kon buet nyoe. Tolong bèk tikhan, lôn ék ku kadang. Ci wiet bèk ulèe, wiet. Koh anak-anak lu. Ci. Aja babi. Malo ka peungeut ka palo. Pakon meunoe ma? Kacang-kacang lah. Pakai meuh bambut meunoe. Pakai buka nyoe. Nyoe buka tu nyoe. Nanduk, nanduk. Pakon meunoe teuma lé peungeut droe ku. Sini nanduk. Pakon meunoe soe peungeut lé? Ata pane manyan lé? Nyoe Cik Tar pelaku nyoe, rugoe mantong, malèe lôn-lôn ngon gob. Meuh, dah prai dah. Nyan contoh bukti jih. Bukti jih. Ban cara. Bak nyoe kan lé tu meunoe. Jadi kiban man peugah untuk nyoe, untuk nyang menonton video nyoe kiban man? Ha? Jadi putra ma rahsia jih nyan. Soe pelaku nyan? Jadi kiban man nyoe? Untuk masyarakat kiban man nyoe? Meuh jih kiban ho teumé? Meuh ka tapajoh. Alah, okey. Jadi putra ma nyoe tujuan dia. Jadi dari YouTube keluarga Cik Ruk. Cik Ruk. Yang mana kon meuh. Kon meuh. I pelaku. Pelaku coklat. I pelaku coklat. Lewat nyoe pelaku. Ha, kiban kata-kata droen untuk masyarakat? Masyarakat nyang keu hanjeuet teupeue-peue lé. Dosa tu. Makanya jadi tanyoe watèe tangieng jih, tangieng beudeuh-deuh. Kiban, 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 peue jih? Tangieng beudeuh tu, jak beutôi tangieng beudeuh. Kamoe sakét até. Jadi neupiké droen, neupiké awak droen putra nyan ayo. Meuh. Meuh. Padahai? Coklat. Nyang trok pruet awak droen. Ka kiban neukheun lom kata-kata sambutan tu? Kata-kata penutup, kiban neukheun? Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ka kiban lom neukheun nyoe? Lakèe meu'ah kiban tu? Lakèe meu'ah bak-bak ureueng nyoe geupike eunteuk meuh, panyang kon meuh coklat. Coklat. Nyang pajoh soe? Nyang pajoh dong dua. Dua. Soe nyang pelaku droen nyan? Keu nyang pajoh keluarga Cik Ruk. Keluarga Cik Ruk. Ka, jadi kiban man kata-kata nyoe penutup? Penutup, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.